Ti Masakbayan. Ti napalabas, idinadanon ti graduation da Renz. Inaramat dati kotse ni Samuel, anapan iti pagadalan. Nakita idadanan si kan Edward, kat umapal dagitoy, tas anda akaraman kadagiti agturpos. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Nagrarana ijay Universidad da Renz, Eva, kan Remy, tapno aginrol. Iti sabali abangir, nadanon ti panaganak ni Nancy, impanda nga ruday to'y iti ospital. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas na pauluhan. Ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ayan ni Nancy, Edward. Impandan iti delivery room. Marigatan unay. Takkel sa kanong amin ti ubing. Ang mga numasies. Awan ngamin ehersisyo na. Kanayon ang nakaidawan no nakatugaw. Kung akakanayon ang magnang masadot mat. Aguray tayo latta dito ti delivery room, nana. Anya pa yung ayno di kasta. Ay, ubing pa'y unay tigayam ko. Nga madanton anak na. Isapay ko mga rod ta makaanakan. Madanaganak pa yun. Aday tan ti doktor. Doktor, nakaanak ka din di anak ko. Ipanday di operating room, misis. Sige, panawan kayo pa. Ayan gayam ti ama ti ubing tagpirma. Ha? Adda kayo dito universidad, ma'am? Adda lagi nagarak dito'y. Dito'y kagayam nga agad-adan. Kat kumusta mat ti panagadal mo? Nasayaat mat, ma'am. Anya ka di akurso ti inalam. Kina doktor, ma'am. Wow! Talaga? Si kalang ti estudyante ka na nga iti kina doktor. Awan pa'y nagturpos nga estudyante iti kas na kurso manipod pa idi. Sapay ko ma, tagbaligi ak, ma'am. Namnamaag ngagbaligi ka. Tamok anaanos ka nalaing ka nga estudyante. Agyaman ak iti dayta pa nagtalak, ma'am. Ada in luar daan ako mutan. Asino nga taday chay? Surutok man tadamagak no asino day chay. Excuse me, sino ka di day ta pasyente? Milagros, nana. Agyaman ak. Kung naglakit din no asino na. Nakiktutak pa. Kung naglakit din no asino itayo. Uray siyak nga rod. Ay, nagbayag matang nga aganak ti anak ko. Apay nga awan dito ni Remy. Kastoy nga oras na makitkitak dito eh. Wan nga agpay so. Apay nga awan pay. Dito iti pagurayan na iti sumaruno a subject na. Ang awan pay. Saan nga tangag sakit? Wano, adda na pasama kan kwa na. Padasak nga awagan, no ayan na. O sige, tapno maamuan ta no apay. O sige, mabit lang Alaak ti cellphone ko iti bag ko. Mas daawak, itala ang awan dito eh. Sigud mat nga adda dito iti kastoy nga oras. Hello, Renz. Nakaawag ka mat? Ayan mo ka di. Ada klase mita. Awan ka pa'y. Adag dito ospital. Ha? Ospital? Ano ka? Apay nga adda ka dito ospital. Ni Nancy. Adda dito ospital taganak nga marigatan. Impandan iti operating room. Ha? Kasta ka di. Kaasimat nga rod Madanagan kami kanina na Aurora. Saan kayo unay nga agdandanag? Ikararag ko. A safety ti operation. Agyaman ak unay, Renz. Sapay ko ma. Tamalpasan ti operasyon. Sino a Renz ni kinasaritan? Ni Renz Agaba? Apay nga awagan nyo iti gabat, nana. Kat numada mga agad-adal iti universidad. Ha? Agad-adal? Sino ti bang papaadal kan kwa na? Di na pa'y mabayadan ti abang ti kwarto na idi kanyak. Adan sa lakay amang tultulong kan kwa na. Sa may nga scholar. Libre ti tuition na. Nakaamuam nga damang tultulong kan kwa na. Imay di lakay, idinagturpos kami, nana. Nakakotsyeda ka niya, Renz. Anya, nagturpos ni Renz? Ita
Kalaang anaamuak dayta. Isupay nga ro di valedictorian, nana. Dalaang Nancy kan Edward, di saan ang nagturpos idi. Amumo ti agmaneho, apok. Insamiram tinagadal kan nagsursuro ang nagmaneho. Utang ko amin kada kayo tinasaya at mapaspasamak iti biyag ko, lolo. Nuanyaman ti rigat ang napadasam iti napalabas, saan itan, apok. Inasikaso na ka na imbag, iswasan ka met abaybayan. No inasikaso kayo man, dayta kat gapo iti panagayat ko kada kayo. Taimbilang nak, apod nung apo ko yo, lolo. Mamati ka kadi, at mairurumen kat saan abaybayan ti apo. Lolo, dayta nga minti kanayon nga ibaga kanyak day dinanang. Madi ka no, timanglo ko iti pada tao. Ala, ituloy mo ti kasta kababalin mo. Tapno kanayon na kamet atarabayan ti apo. Un lolo, agtong palak iti amin nga ibalakad yu kanyak. Ay, imbaglakit din ta nakalasatan dagiti agina. Lalaki ti anak mi. Naglukmag. Iso ang narigatan ni Nancy. Itataadan anak yo. Masapul nga agawid kan iti balay. Tapno maasikaso mo't ni Nancy kan ti anak yo. Kaya't siya makiawid aki di balayo, nana? Saan aga po taawatan ka akas manugang no di kat asikasuam ida nga agina. Uwa na, nana. Yawag ko di balay mi, tapno amuda. Itataadan pamilyam. Masapul nga agbiro kamutan iti trabahom. Taadan mang namnamakan ka. Uwa na. Apaman na makatanggad ni Nancy. Inakagbirok iti trabaho. Narigat ti agbirok iti trabaho. Taubing kapay. Kandi kapay nakaturpos iti high school. Ay, day tangamin kat. Taapurado kayo unay. Apay anak karupangat ka dita. Naglaing asumaw ni mamim. Adak lang aro din dito eh. Tila may bagbagana pa'y. Anong samon? Talaga kasya ni mami. Ibaga na nga ubing tapay ka nung amin. Amang anuin ton adda ako ni Jibalayo. Pati si Kamat, sumanaw. Adda nga ta sumanao, no husto ti aramid mo. Saan mo't nga ta? Narigat samot ti makikabalay kini mamim. Bagayam latan Agtong palkalatan no anya ti bagana. Ngamno jak makanos. Agawidak. Panawan na kami iti anak ta. No kayat mo? Sumurot kayo kanyak. Kasanon, no di kamot agkatunusan kadagiti dadakkel mo. Addala ko mapagyanan ta. Ngawan ti makibibiyang. Kasano, kat agpada nga awan trabaho ta. Narigat agbirok iti trabaho. Kasano tayo nga agbyag? Masapul mat nga adda agaw awer. Itatada tayo dito'y balay. Asikasuam ni Nancy. Tada pa ka kumikumak. Saan nyo nga ipatudon amin kanyak? Wala na. Adda ka di papanan nyo, mami? Awan, gamdya kayat asyak ti pang namnamaan nyo. Kunak ngamin idi nga agadal kayo pa'y. Ita, adan anak yo. Ngamawan mo't iso amin yo. Uray daya perla kumati ubing. Di kayo pa'y makagatang. Agawid akbiit. Tainak mangibaga kadag iti dadakkel ko iti paggatang iti diaper, nana. Abangan no iti ipapanaw mo ket di ka nagsumli. Agsubliak. Barang adda maitid da kanya kakwarta. Idi pa'y kumamasikog insagana amon ti panaganak na. Anya ngay ita. Maawatam ka di itan, no apay nga imbagak idi nga agadal kapay nga umuna. Sakbay nga aggarangganjang ka. Wen, mami, pakawanan nak ko, ma. Anya pa'y ti maaramidak kat nalpasan. Saanan amay babawi. Ngamsyak ita ti agparikot kadagiti masapsapulyo. Ay, just kikit de. Bayan nyo, mami. Tagsapulak to iti trabaho. Agsapul kay ti trabaho? Kasano ta anak mo? Ibolos mo latan di ta kwarto? Kasano ang makadede? Pasensya kayon, mami. Barang adda madiskitar ni Edward a kwarta. Day takot.
Saan nyo ang napanunot dagiti abanag? Sakbay ang nagsagmak kayo. Adda ka maggayaman, Edward. Adda ka din na diskitar mo? Ang damat basit. Inggatang ko na iti adaya par. Taigabur ko man kini mamim. Pasensya mo ni Mami, Edward. Nasakit lang tinakam na, ta saan taan nakaturpos. Sa maysa, makikabkab balay talaang. Makapasakit met ngamin ti panagsasaw ti inam. Bagayan talatan. Tapno saan nga ad-adda asumanao. Kastoy gayam ti rigat ti makikabbalay. No amok la ko maakastoy. Aganos ta, tagpada ta nagsukir. Umapal ni Mami, taagad-adal ni Remy. Kan, adda pa'y nadamag na amay sa. Anya day ta nadamag na? Ningamin gabat. Naku na ni Remy nga agad-adal kanumat iti universidad apagad-adalan na. Anya? Pangalan na ngay kumay iti pagadal na. Valedictorian jay tao. Iso asaan nga agbayad iti tuition na. Sublatan man mat ni baby. Nabanuga ka mangisalsalakan ko na. Apay ngamin nga isalam. Idi sumlatan. Agsardeng to no mabannog nga agsangsangit. Agurigur. Sublatan mat Tay-tay pay lang agururok ka. Nabanugak nga rod anapan nagbiro iti trabaho. Inaktumanan intong bigat. Makapasuron ka mat. Dinak pa'y amo at tulungan iti rigat ko. Nalakaayat ti kanayon ang mapuyat nga gisala iti ubing. Imbagkan ka Tanda ka lang dito'y balay. Siyak ngay. Kanayon nakarumar. Pumanag na nga agbirbirok. Una yan takastoy. Dap pa ti babawi. No apay ang nagsagmakakan ka. Nang nangruna kanya ka. No amukla kastoy. Adayumot nagsagmakakan ka. Makarengreng tangiwat mo. Amom ka di nga idinapanag iti ayan da Nancy? Kanayon ti apada ka ni Edward? Apay ko mga agapada. Kat no nagsamit ti ayan ayat da idi. Di da pa'y mapanag-eskwela, ta mapandag date. Gapos siguro iti rigat ti panagbiag da ita, Agpada damot nga awan trabaho na. Narigat nga min ti agbirok iti trabaho. No di pa'y nakatupos iti uray high school laeng. Kimutong pa yan ni Nancy. Kasla bimakat ti langana. Agsipod, taadan responsibilidad na iti anak na. Samaysa, ti konsumisyon kat mangpakutong iti tao. Dandani akon agturpos iti kina-nurse. Ngamsi ka, saan pa'y? Ta kina-doktor mo tinalam. Ikaguma ka na yunan dagiti units nga i-enroll ko. Tapno daras malpas. Agsamra, kada summer. Tapno saan unay ang mabayag. Diyay to pagtrabahwak ng ospital ti pag-internam, No iso ti ibaga ti pagadala na papanak. Okay lat tamat. Ay na, adanton gayam ko doktor. Sapay kuma tamatunoy ko day tang arapaap. Posible ang mapasamak, tanasaririt kan nagagat ka nga agadal. Nagngangato dagiti grado. Diyak pa'y lang malipatan. Ti panang papanaw da kanyak iti pagkaskasiraak. Tadyak makabayad iti abang ko. Ngam no maminsan, adadag iti pasamak amang itundaken ka iti pagsaya atam. Sabagay, pudno day takunam. No dinak pinapanaw ni Nana Aurora. Saan kami mata nagkita ka ni Lolo Samuel? Anya nga ta? No sarong karak na Nana Aurora. Amom, no maminsan, adadag iti pasamak amang itundaken ka iti pagsaya atam. Sabagay, pudno day takunam. No dinak pinapanaw ni Nana Aurora. Saan kami mata nagkita ka ni Lolo Samuel? Anya nga ta? No inak ida pasyaran. Adakan ka, no kayat mo apasyaran ti sigud anagyanam. Siguro, imbal lang dandag iti gamit ko anabati jay. Apay, napatag ka di dagiti bati mi jay? Dagiti gamit ko iti kusina kan ulas. Saan ko na sinubli tanakipag naedak matan kan ni Lolo Samuel. Mabalin mo matlata mapanalaan. No ada sentimental value na kan kadagi jay nga alikaman. Sana bale,
Dumtang to day tangal daw. Barang sanda pa nga imbelang Kasano itan, Renz? No agturpos tayo, agtuloy ka pa'y. Nangat nga tumati kurso nga inalam. Agradwarak mo't ngam, pre-med lang. Ituloy ko manan, tapno na anay ti kinadoktor ko. Kasta ka di? Imbagak nga rod kan kwa na, nga ijay to pagtrabahwak nga ospital ti pag-internan na. Tapno saan kami nga agin na dayo? Sa dino ka di nga ospital tinamnamam pagtrabahuan. Iti asidagmat lang diti pagadalan. Ada ka bagyak amang isarak kanya. Sigod nga staff iti dayjay nga ospital. Kaadwan mo't nga estudyante, kat dito'y dan nga agintern. Depende nga no maminsan. No ado ti estudyante, ibaunda iti sabali nga ospital. Da kayo mati masabat ko, ma'am. Good morning. Good morning. Dandani kayon samutan agturpos iha. Wan, ma'am. Ngam ni Renz. Masapol nga agsuplilat ta iti pagadalan. Tapno ituloy na ti kinadoktor. Bilibak mo't iti dayjay akaadalan nyo. Kasla imposible nga agbalin a doktor. Wan nga rod, ma'am. May sa akanayon da nga ibuli. Gapot ang marigrigat kan ulila. Ita, may santo a doktor. Kita man lang agpayso tigasat ti tao. Nasingpet nga min ni Renz. Wan nga rod, ma'am. May salaang ama bulbuli idi. Kan saan ama tagtagari. Ngam ita, maya tibiyag na. Ayun gayam, saan ka din anap-napan ijay ayanda Nancy? Saanin, ma'am? Makumikumak ngamin ita, taumadan ti graduation mi. Ay, sayang matagijay adwa, ta saan da nagturpos. Ita, damag ko, kanayon da kano nga agapa. Wan nga rod, ma'am. Simbang sangpet ka pa'y laeng? Awan lang nga rod ti trabahom, nabartak ka pa'y? Awan pa'y sirbim? Nagbusingar manen ti Armalite. Awan ang kay tibain, pumanaw ka laangan, makauma ka. Di pumanaw. Inton kuan. Umainak betlaeng ayaban, no at masapol mo. Awan ang ti masapol ko kan ka. Panaw! Anya manunday ta? Idi bagbagaan kayo. Kunayo nga agpinpin natag kayo unay. Mami. Ayan na ngay ita, day ta nga ayat. Nagbalinan agubat. Agin-ginubat kayo latan. Nimat ngamin, Edward. Ay, salbag day ta nga ayat-ayat. Tanagbalinan agubat kunakmanan. Lolo, mangan kayon. Tamapanak iji ospital, numalpas kayo amangan. Ay, kasla awan ganas kun amangan, apok. Kalubak pa'y nga ron dito lamisaan, lolo. Ngam masapul amangan kayo. Uray basit laeng. Tapno saan kayo nga agsakit? Ala, mapankan ija ospital apagin internam. Diyak kayat timapan. No saan kayo pa'y amangan, lolo? Nangan kakadi na po? Una, tapno sa anak amala daw iji ospital, lolo. Nanganakon itinalpasak ang nagluto. Ala, mangan kayo matan. Bantayan kayo. Alaman langan. Kasta, lolo. Tapno kanayon kayo anataraki. Ngam no saan kayo amangan, ay kat kumapsot kayo Ne, sika ka di na ita masabat ko, Edward. Ne, sino kayo tayo? Nagpintas ka matan? Di na ka din mabigbig? Saan nga rod? Anghel ka di, ha? Ay, oo, naikat daytan, Edward. Kumusta gayam di anak yo? Si kamot gayam, Remy. Itultulod ni Nancy J. Pagadalan. Anda ni ti daycare. Ay, nagbiitan ti panawan. Daycare gaya man. Siyak, mangisurusuro akmatan. Ngam saan aditoy? Volunteer teacher pa'y lang. Nagturpos ka, kas maestra? Katurturpos ko. No adan tuwayak. Mapahanak man iti balay da Nancy? Una, ingka pa siya rin di gayam mo. Kasla kanayon nga agbusingar nga Armalite, tingiwat na. Nancy,
Apay akas dyan matin tinagbanagan ni Edward. Bartak matin. No sana makasarak iti trabaho na. Ti barkada na ti kasinarak na. Mas dahawak iti nakitak. Laklakayan matan iti itsura na. Nadulpot pa yun. Papakpakan laeng ako na ni mami. Uray ko man no asikaswan na ti anak mi. Tapno siyak ti mapan agbirok iti trabaho. Anya ngay at trabaho ti Sir Cam. Uray servidora. Wano sales girl. Basta dama ko na trabaho. Adamot nga min anak mo ang makasapul kan ka. Saan ka di nga itultulod ni mami no daduma? Rumbeng ka no asyak ti mangitulod. Jakmat mapilit. Tayo na ko magtrabaho. Madipay ati sungbat na. Anya ka di sungbat na ako nam. No kano sa anak ngamin nga ampang. Saan ko maakastoy tinagbanagak? Ay, nasakit la siguro tinakam na. Tanapa ay iti arapaap na para kan ka. Naggapu ka kadidita balay, basang. Wana na. Imay ko man sinarungkaran tigayim ko Kumusta ka ngay itabalasang ko? Mangisoro akmatan di tabangir a pagadalan, nana. Ngam, volunteer pa ilaang Ay, imbagpaikan ka tabaistrakan. Ni Nancy, daychay, papakpakanda iti asawa na. Masurunak, kanayon da pa'y nga agapa. Ti panagayat da idikat nagbalinen agubat. Ni nana mat, una yun tagubat. Kastan sa ti aggaganat ken ayat. Kurang pa'y tinakam da, iso na uma da adagos iti tunggal maysa. Kablawan ka, Renz. Dandanin ti baligim. Agyaman ako unay kani Apo. Tanan anusak tinaunday apa nag-eskwela. Gapo iti anus kan gagat mo. Naan-anay ton ti kinadoktor mo. Kasladyak pay lang mamati. Amaragpat ko daytoy akasasaad iti biyag. Imbag atada ni Lolo Samuel iti biyag mo. Pudnot ako na Eva. Napatag-unay ni Lolo Samuel kanyak. Ket awanak ko maita iti kastoy akasasaad. No saan agapukan kwa na. Si marungkar ka di dagiti anak na nga day ti sabali a pagilian? Wen, nakisauda pa'y kanyak Saan ko kanu abaybay anti amada? Ipauitan dakmat iti pang-allowance ko. Ay na, naggasat ka. Tanakatumpong ka itikas ka ni Lolo Samuel. Agtulak daman, sika, Edward. Anya ti pagtulagan ta. No ti panagkalay sa tikidawam. Saan kan nga agarapaap, tawan maaramat kunak manen. Amok nga awan kwartam. Tadi ka pa'y makagatang iti brief mo. Tagiwat mo, ada makangag. Amumot gayam tagbain. Ala, yung bagam nga ruden, no anya di ko na mapagtulagan ta. Sikat tagibalay, tasyak tagbirok iti trabaho. Sales girl, wano waitress. Adakan ka dahi ta. Ngam no sumangpat ka, sakmat ti rumwar, tainak agpalpaliwa. Apay, rumwarak ka di amapan agpalpaliwa, no sumangpat ka anapan nagbalog. Nuanya, ada ka di nasara ka matrabahom? Ada tanapanak nga rod nagbirok. Siguro, sabali ti sapsapulam no ka agbirok iti trabaho. Taapay nga aging gaita, kat awan paylat trabahom. Anya kumangay ti sabali sa pulak. Diyak amukan ka Barkada siguro ating kasapsapulan. Saan at trabaho? At day ta ka manin. Agbusingar man ta armalet ang iwat mo. Panawan ka man langan. Uray saan kan ngagsubsubli? Makapawan kay tiganas. Inton sumangpat ka, nabartek ka manan. Kumusta tinapanam? Ada ka di matla na sarakab at trabaho. Servidora iti karinderya, mami. Imbaglaangan ngamti awan. Ano sama? Taisubot ti kay batugam. No kuman nag-eskwela ka akunak manan. Ni mami mat. Dayjay lakit din ti sang kaulit na. Husto ka din.
Nalpasan. Saanan ang maibabawi? Apay, kasuron mo amang ngagtimadi nga inaramid mo. Agbababawi ak lang arudan. No napasaktang mantirik nayo, agkidawak iti pamakawan kada kayo, mami. Napakawan ka man, at dalata sakit amariknak iti kaunggak. Nang runa numakitkitak dagiti kaadalam, adi adal itan. Sumagmamanulaangan nga aldaw, agturpuskan. Manulaangan nga agpang, mabigbig-big kanton a doktor. Dr. Renz. Kablaawan ka. Si Kamat, nagsapa dahi tan nakablaaw, Eva. Saan pa'y anadanon ti graduation? Kat madanon to Ngam, masapula siya ti kaunaan amang kablaaw ken ka. Naan-anay ti ragsak ko. Nupat gam tikid-kid dawakan ka. Saan ka di nagkariak? Asong batan ka apaman nga agturpos ka? Diyak kayat amadadaal ti arapaap mo. Iso nga imbagak nga urayan ta ti graduation mo. Namnamaak nga ruday ta, Eva. Dublen to ti ragsak ko, iti daytang aldaw. Ngamne, kita ama. Amang ano, ma-heart attack ka. Ha? Nubilang man kasta, basol mo, heart attack ka. Anya? Ada basol ko? Ay, delikado nga no kasta. Dahito iti sidaan ta ita, lolo. Liklikan tapay lang ti karne. Tapno napigsa ti tumang yo, inton aggraduara kakas doktor. Manipod saan ka na nagluto iti karne. Pimigsa manin ti tumang ko. Uray ka nga tuwan nga intablado. Kabailak nga ulyen. Da kayo manan ti kadwak nga agmarcha, lolo. Isu nga ing kagumaak, anat natang tilinutok asidaan ta. Maragsakan ako na apok. Manipod adda ka akad kadwak. Sanak unay anakarik na iti iliw. Nangruna pa'y kanyak, lolo. Nagbibiyagak iti liday, idi awanak pa iti sidong yo. Angam ita, napalalo ti ragsak ko, lolo. Awan kaya mapok. Kunatay kayem ko nga staff iti ospital. Nga agtrabaho kay jay, apaaman ang makaturpos ka. Daytat imbagada, lolo. Agabrod ka no ngamin tidaduma do Dr. Ijay. Ay, day tama ti pagdaksan na numaminsan. No nalaingan dagiti do doktor dito'y Pinas. Pumanaw dan, tamapanda nagtrabaho ijay abroad. Kat dagiti agsursuro ti agbati. Nasakit man nga aklunan, ngam day ta tipudno. Kablaawan ka po, naggraduar ka niti kinadoktor. Ay na, agyaman ako unay, lolo. Isagot ko kada kayo ti diploma. Nairuto na ti arakop mo ako. Hamangan no jak makaangas. Nairot ka din, lolo. Congratulations, future Dr. Renz. Thank you, Miss Eva. Asino ka di dayto napintas sa balasa nga po? Kaadalan kan gayem ko. Angam, pinarigat nak, lolo. Ha? Renz? Apay pinarigat na ka ako nam. Idi pa yung agar-armak. Ngam dinak matlasong batanan, lolo. Kunaklakit dinwan niya itayen. Alan basang. Song bata mo ni Renz. Ha? Pati ni Lolo? Kaduam amang aram kanyak? Song bata nak ngaminan. Taintay ije restaurant. Kunaklakit dinwan niya itayen. Alan basang. Song bata mo ni Renz. Pati ni Lolo? Kaduam amang aram kanyak? Song bata nak ngaminan taintayon ije restaurant. Ay, sige man langan. Sungbatan kan.
I love you, Renz. Ay na, agyaman ako unay, Eva. Dua kamin ka na, Eva. Sinong bata nakmatlangan? I love you, Mat, Eva. San mo apigsaan, nakababain? Ha? Apay ko makababain. Pakaragsa ka, kidi, Ala, intayon iji restaurant. Mapanak ag trabaho. Sikapay la timang digos kan mangitulod iti anak ta iti pagadalan. Anya? Siyak pa'y timang digos? Mapanak nga rod ag trabaho. Alangan adigusak kat nasapapay. Nakaturog pa iti ubing. Digusam, sakbay arumwar ka. Urayam ama kariing. Amangan no ikatendak no kanayo nakamaladaw iti trabaho. Ay, una yan ti kastoy. Agpadigos, agitulod, agsundo kan anyapay. No kumata da trabahom, siyak ti mga ramid kadagita. Ngem gapo taawan, anusam. O sige, innakon. Ni, sigamat, Nancy. Ada ka dito tiyandaan? Uray sika. Adda ka mat dito tiyandaan. Saan ka di ako nam amang isuro ka? Nalipatam ka di Sabado itan? Awan klase. Ay, kasta ka di. Diyak pa'y kat amunuan niya ti aldaw itan. Pagilasinan nga stress ka akanayon. Saan anatal na ti panunot mo? Ay, pudno day tayong bagam. Ado ti pakarikutak. Nangruna ni Edward. Pagbabawyak launay ti panakailawan ko kankwana. Ay na, maala day ta, itinasaya at apanagsarita yo. Itinasaya at awagas. Adan anak yo, day ta ti panunutan yo. Day tangarod kat. Ti anak mi ti makagapo. No apay nga an-anusak. May mayat no kasaritam iti naalumanay. Ngam ti kanayon mo ang niwatan. Saan ko ama ipasigurado? Ang padasak. Saan la ang apadasan? No di kat aramidam. Tapno lumagan ti barukong mo. Diferensya talaga tinalaingan niya. Apaman ana ipasam ti board exam, nakatrabaho kan adagos dito nga ospital. Una, saan laday ta? Nakita da siguro asana kasadot. Ken napudno ak ngagtrabaho idi internak dito nga ospital. Sa bagay, day tamot ti kayat da. Tinagagat ken napudno agtrabaho. Sa maysa, kabagyan ni Lolo ti daduma nga staff dito eh. Okay, intangaro din agtrabaho. Okay, honey. You're the boss. Adda pasyente nga agkasapulan iti serbisyo ta. Mapanta iti emergency room. Adda inyo nagdaitay a pasyente ijay. Ala, kartangan-tangarod ti mapan ijay. Masapul ang makadanon ta ijay adagos. Da kayo matgayam manang. Nudyak agkam mali, si katiin na ni Nancy, saan ka di? Apay ka di, maestra. Kumusta mat ita ni Nancy manang? Nabayag ajak nakit kita. May sa serbidora iti karinderya, ma'am. Kasta ka di manang? Pakumusta am tuman? Nabayagan ajak nakit kita. Sa balin samot ti pagisursurwan niyo, maestra. Nagpayalisak, tadayo ngamin ijay sigod apang isursurwak manang. Ay, sumat lagayam asaan kayon amakit kita iti pagadalan, iti asidag ti balay mi. Taimalis kayo matgayaman. Wan manang. O sige nga Rod, pakumustaan yung tulatan ti sigod nga estudyante. Ay, uwan, maestra. Dumanon ti pakumustayo. Nasabat ko itay ni Mrs. Fe a maestram idi. Malagip na kapaymat. Pagkunaan nyo ang malagipnak, mami. Dinamag na no siyak ti inam. Dinamag ko no apay. Kinumusta na ka. Imbagak ti pudno. Serbidora ka iti may sa karinderya. Apay nga imbagayo, mami. Saan nyo kuman nga imbagbaga? Apay, ibain mo ti trabaho. Idida mo, saan ko mga ibaga? Ang maamuan ng tumatlaang. Anya nga iti kunana. Idi imbagayo a waitress ti trabaho. Awan mat. Imbaga na nga idanon ko ti pakumusta na.
Imbag man, tamalagip nakpay. Kat amo mo na, no apay amalagip na kapay aging gaita. Nalpasa ko na nagplantya. Sikan ti makaamo ka ni Boyet, tamba pa na kun ije karinderya. Awan ka di overtime mo manin? Saan ko nga mo? Depende no ado ti tao. Ngam no awan ti tao, ay kat masapak nga agawid At ako mangamin papanakinton malam. Papanam ka di. Aglaba ka kuma. Naurnungan ti lalabaan. Imbaga dagiti gagayem ko, ngadda ka no bakante at trabaho iti construction. Isu ko mati papanak, no kayat dak ngalaan. Kasanon ti anak ta? Asino nga iti mangitulod? No maalaklaki di jay, di ura gikat kan iti trabahom. Sige. Ikagumaak ti agawid masapa. Napanintulod ni Edward ti anak da. Napanmata nagtrabaho ni Nancy. Ay, nabanugak na nagsagad ijarwar. Nagadung amin na bulbulong. Kasla maulawak pa'y kitnin. Ay, tinasayaat. Iturog ko man pa'y dito'y sofa. Ay, dahay, nagmayatan ti agilad. Ay, nasakit ti bukot ko anak tangan. Itayak pa'y gamin nga agsagsagad. Iyan anakban pa'y. Takas la maulawak mutan. Hello, apay ngay mawag ka. Itaman pa'y. Malagip ko ngamin. Kasla saan ko anayan plag ti plancha. Anya? Iti kastoy akabayag? No di mo inikat. Ura man na. Iso nga ron nga yung kakitaan biit. Amangan na niyan tinapasamak. Alang harod. Tainak ibagay ti maestra ni Boyet. Subyekto ti ubing, inton pa nag-aawid. Sapay urayag, tadi na kayat apumanawak. Sige nga Rod. Ibagam iti anak ta nga da importante apapanam. Sige, inakon. Bye. Adayuak pa'y lahan. Ngamadan makita ka na puskul nga asok. Pagdarayak. Ijay lakit di balay ti pagtataudan ti asok. Saan nga ta nakita ni mami ti plancha na kasaksak? Tarasak pa'y ti agtaray. Nakita yo ka din ni mami? Ay na, ay awan mo. Imbaga na itay ang maulaw, ta nagsarsarita kami itay. Iso nga imunag. Idikwan, adan samot kaslabim tak atangke ti LPG. Idikwan, nagapoy mo taon. Nasken nga ispalak ti katugangak. Sumrekak iti maururam abalay. Ay na, wala na di Aurora. Awan sa mo puot na. Awan lakit nakayawag adagos kadag iti bumbero. Itatadakkelan ti apoy. Sada umay a bumbero. Ay, ipantayon ay di ospital. Darasan niyo. Aywan man, tulungan dak. Ipantayo iti ospital ni katugangak. Sige! Hello, Edward. Kumustan? Gawid ka, tadya ubing. Awan kadwa na nga agawid. Impan ko ni mami dito ospital. Awan puot na. Ha? Apay nga awan puot na. Amang ano nakalangab iti asok. Inwar ko. Ngam awan puot nan. Nukasta, ada na pasamak nga uram. Nauram ti balay. Ala, agawid ka kit din. Uray sak, nasinit mat ti takyag ko. Gapo iti panang irwar ko kini mami. Anya, sige, umayakon. Adda man ang emergency. Mapantay dyan emergency room. O sige, mapantang arudan. Kaslan ni Nana Aurora daytoy. Ha? Nangato ti blood pressure na. High blood daytoy. Ipantayon ni GICU. Darasan nyo. O sige, tama pang kakaduan. Renz, sika ka di dayta? Adda ka matgayam dita. Adda sugat mo. Mangibaunak iti sa bali ang mga sikasukan ka. Tasurutak ni Nana Aurora GICU. Sige pay, agsarita ta inton madamdama. Imposible daytoy.
Maisan a doktor ni Renz? Agtagtagai na pa kadi? Edward, ayan ni Mami. Imbag ta nakita ka dito eh. Nakabenda ti imam. Imposible da ito eh. Diyak mamati. Anya ti imposible nga ibagbagam. Ti doktor ana nga si kaso kini Mami. Ni Renz nga awagam idi iti gabat. Anya? Imposible. Imposible talaga. Nabay na anak una itay. Ngam nagdardaras anapan iti ICU. Agsublinto kano ditoy. Mapan ko kitaan ni Mami. Sa anak nga padlaw, denggak ti saritaan ti doktor kan ti nurse iti abay ni Mami. Nakalukat mo't kit di ti ruangan. Di mabati blood pressure na. Na mag-stroke ni Nana Aurora. Naigitan lakit din. Tipan nakauram ti barokong na. Naimbaglaangan. Taintaray da adagos ti ospital. Ang mga nudakdakas ti napasamak. Mabigbig ko ti boses ti doktor. Ang mga nudakdakas ti napasamak kan kwa na. O sige na, tabantayak. I-monitor ko ti kasasaad na. Boses nga agpaiso ni Renz. Ang amok na jay. At damag sugat ti takyag na. Kasano ang nagbalin a doktor ti inaw-awagak iti gabat. Delikado ka diti kasasaad ni Mami. Ne, si kamot gayam Nancy. Saan ka ngagdanag? Under observation ni Nana Aurora. Ayan ko kadi. Kumusta kayo, Nana? Anya ka diti mariknayo? Renz, si kakadiday ta. Una na. Kat di kagdanag. Ialis kayo jay private room. Mayatan ti kasasadyo, Nana. Masapulasan yu aliwayan ti agas nga intad ko kada kayo. Doktor, agyaman kami unay. Diyak ni namnama doktor kagayamen. Dr. Renz. Kayat ko ti dumawat kan ka iti pamakawan, Renz. Uray saan kami anasayaat kan ka idi. Nasayaat lata ti impakitam kada kami. Nana, maditi agimula iti sakit tinakam. Day tati kaya ti apo. Tapno tarabayan nakakanayon. Agbalbaliwak beten. Makikapya akon iti manugang ko. Naimaglangan. Tanaispal na. Mami. Nabayag matan nga okay tayo. Uray sak. Agbalbaliwak matan. Nasayaat no kasta. Kat aggagayam tayo kumaaminan. Kat awisan kayon to. Iti kasarmi ka ni Eva. Tinapintas a nurse ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.